Ayaba Yakubu nan to. Fulana amoda ayaba Yakubu nan to mali tuɣubi ŋun ni yino. Yakubu n dɔɣi ayaba zuwa buru wunna wunni chɛ binshaɣu sali maa biri mali karimbaani. Ti yɔn gali shɛliga shɛrigu ni o bɛm zuɣu a bɔri ni o nyɛla n dani galibaŋ bia tunjɛ paɣa bia yi tuŋ nyɛla tuŋ yini ye yi hali n daa wali. Shɛm Isa yaba na Yakuba jaŋgbariba da pa Yakubu Yakuba n dɔɣi ayaba zuwa buru zuwa bila sirilana nɔŋa ka tiŋ maagi. Achi da pa ti yɔn gani shɛliga shɛligu ni o bɛm zuɣu ŋun bi niŋdi zamba ku chirigi dunia ŋun biɛri. Shɛli na bi zɔŋ gbaai o tuzo nama n dani saligalima n ku paɣi o to gunduɣulima n ku paɣi o to afanim ku paɣi taba lunsi mi ku paɣi taba gbɛngbɛri bi paɣiri taba ka ŋun lee paɣiri o toobie jilɔŋ bia. Naabila no nyɛla n dani yi tuŋ nyɛla tuŋ yini yi hala n daa waligi. Naabila dɔɣiri ka n dan dɔɣiri ya naabila zuɣu masima nini ni je shɛli naali la niŋ. Domin nyɛ bin bom bi nyaani chaŋ zambalima ni zoli paɣa bee nin pa gɔni nin pa bɔni dɔɣi ayaba ayaba niŋ na maala asani gola ni o nyɛla buɣuni baabu bee naawuni zaligu jiŋli paɣa bee ti pariga to nyam bee yoori niŋ bee je di naan niŋ ka tini paɣa bee kom. Andani mi zuu nam na maŋ maŋ kpɛma na saka bi bi yɔlla yɛligu. Buɣala mi bi yɔlla yɛligu mbakatini mi bi yɔlla yɛligu ka silimiingi daa nyɛ daa chɛ. Kana ka kɔŋ dooshee, bana n-yɛn yuli ka di nyɛ dooshee. Tiiri yɛn be lala hali ni zuŋɔ, so naan ku wum ti damli, ka aliheri lahi kpɛriti pahira Dagbaŋ puli ni. To amaa saha paaya ka anashaara sili nam bɔbu ka di kpe m-paai ti na Dagbaŋ, dini ka ti boli politics. Di deei dunia zaa ka ninsal kam ku tooi yihi a nuu ka chɛ li domin di daanfaani ni galisi shɛm. Lala ka di barina lahi galisi. Kpɔŋ maa zuɣu yuli tiŋ kara kara ni tiŋ shɛŋa din baɣi ti politics ni kpe ba, wula anfaani ka bɛ dira ka a zaŋ li ŋmahi n-ti Dagbaŋ politics ni kpɛna, anfaani dini ka ti dira? Din baanila ti yɛla tiriti bee di gbarigiri ti mi nina zaa ni zaŋ ti hankali yuli ka nya nya politics di tumtumsa ni ti Dagbaŋ ŋɔ lala n-tu ni di chaŋ bee di na mali so shɛli din yɛn doli ka chaŋ viɛnyɛliŋga. Ti Dagbaŋ mulichi ŋɔ saha pa paaya ni ti taai ti biɛhigu ni ti taai ti biɛhigu saha pa paaya ni ti taai ti biɛhigu. Nim ŋɔ yulila ti ban vootiri ŋɔ ka ti ŋmani jɛra Politisa nim ŋɔ yulila ti ban vootiri ŋɔ ka ti ŋmani jɛra Saha shɛli bɛ ni na bɔri nama ŋɔ. Yeah, hello. Yeah, Honorable. Yeah. We just got to Tamale. Okay. I'll tell you whatever happens there. All right. Honorable, honorable, honorable minister. You don't have to worry. Yeah. Okay. All right. Then talk to you later. Okay. Marisa ka bi miti saha shɛli bɛ ni na bɔri bɛ nam ŋɔ maa Marisa ka bi miti o bi ti na bɛ yɛn tamla ti yɛla bɛ yɛn tamla ti yɛla ban dee yi ti na bɛ yɛn tamla ti yɛla o bi yuli ti mi ka ti ŋmani jɛra. Oh, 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 yeah. Bɛ zaŋ ti mi m-bɔri bɛ maŋa Politisa nim ŋɔ zaŋ ti mi bɔri bɛ maŋa Bɛ je ti tooni chandi bɛ zaŋ ti mi m-bɔri bɛ maŋa Bɛ shi so sheela bɛ daŋ ban bi bɔri ni sino gba leei ninkaŋ Saha shɛli bɛ ni na bɔri nam ŋɔ bɛ yɛn zaŋla bɛ maŋ leei ninvuɣ maŋa Ni sa shɛŋa ni daa kana ni ti vooti mo ni ti vooti o ŋun tum tuun suma Bɛ daa yɛli ti ni o mali ti pala ni o mi shikuruti m-be baanjiriti ka paati shinshɛli di ni kura daa yina yɛli ni ti vooti mo. Dagbaŋ mini Atia, m ma mini Atia, liɣiri pam pam la mi puni pam pam la miya ni mi ka ti kani yuli ku bɔrigi. Kuɣusi ni soombi zaa niŋdi ka chani doli ni Atia. Tarimbi zaa niŋdi ka chani doli ni Atia. Nyini n-sɔŋdi kɔŋsi ni zoomba. N-naan kana mi n-lan sɔŋdi gomnanti niriba. N-naan kana sɔŋdi pukpariba dindali. Sokam nyɛla a tuun viɛla, di zuɣu ka bɛ dola nyam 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 nyam. Nyin ʒi n-tum shɛli ka di kani. Gbɛwaada pali ni Atia nim ka ti kani ka yuli ku m-bɔri. M ma mini Atia n sira Na, na, ka honorable be wula. Na, an karannim maa zaa o kam mali alaafee. Masha Allah. Ka wula ka lahabali bo n-lee beni? Chief, lan ni suhu. Amin. Honorable yɛli ni ti ka ti puha ka nya a daalaafee. To mai kana maa yi di nyɛya. Insha Allah o mali alaafee. To din beni Chief, suhupiɛlli lahabali ka ti maan ʒiya. N-to, din nyɛ dini? Dini n-nyɛ paati maa n-tɛha bɛ n-gahim ninvuɣ shɛba ni bɛ doli president maa nyaaŋa yɛrila vice presidential dari maa. Wato tingbani zuɣulan wulan ka bi deei ban be piiro. Alhamdulillah. O awamiya din ŋuna ti paɣaya. To, ka ni yɛli maa, di mi niŋ maa di pala bi di piigi o mi n-zaŋ tabili. Bɛ nyɛla bɛ ninvuɣ bɔbili ka bɛ piigi. Bɛ mi ni lihi tudu ŋɔ na ŋun mi ka bɛ piigi n-ŋɔna ni o pahi. Pahi. Ka di naan ya. Ka di naan ya m-pii n-tabili president maa. Ka o yɛn ni ti zaŋ lala suhupiɛlli lahibali maa na n-ti ti a. Oi, wai, zuɣusuŋ. Naawuni pahim ti zuɣusuŋ. Pahim ti zuɣusuŋ. To amaa din be di ni yɛlimuɣisirili shɛli m-beni. Dama paati maa zali ba mi mara ni bɛ bɔrila laɣ shɛli. Ŋun mi tooi nyaŋ lala laɣiri maa n-tɛha wuni ka bɛ yɛn pii tabili president maa for next coming election. So ka o mi n-tim ti ni ti kana ti zaŋ sɔŋ niŋ fabili n-ti a domin nyini m-pun yuund o bee nyini m-pun nyɛ ninvuɣ so ŋun tabir o. MP tali ŋɔ di dii di pahi daalibarika ni amaŋmaŋ mi ni yuun 42 ka o gbubi li, di mi zaa a kɔbili ni nyini n-nyɛ ŋun tib o halli ni zuŋɔ na tabir o, ka o ni ti ka ti zaŋ fabila maa zaŋ sɔŋ a. Honorable ka ŋɔnim zaa gba ka o kuli yɛri ka dee teeri dee nyin sɔŋ o sɔŋ o a sɔŋ o ŋuna niri ku sɔŋ dee a ma bia ka o ma dee na Naawuni po ti ni ti sɔŋ mi taba bee ka la to to ee to ka lala liɣiri maa ka di dee ni a la ka bi bɔri li. To ni 10 million Ghana cedi. 10 million Ghana cedis. Cedi million pia m-bala. Ghana cedi million pia. Laɣ pala maa m-bala. Di zaa di zaa n-ku bala. Di zaa m-bala. Ghana cedi million pia. Di zaa m-bala. Oi, Naawuni gafara o na bi nyɛli m ma. Oi. Eh, Ghana cedi million pia mi ka. Eh, ka di lee nyɛla dee m paɣa ni na chaŋ kuliga. Eh, pa laɣ shɛli n-nyɛli. Eh, a ba honorable mini kaman di liɣiri din gari lala n niŋ o ni. Di zuɣu ŋɔ din pala yɛtɔɣ shɛli. Eh, insha-Allahu. Di ŋuna o nyɛli m ma. O chief. Eh. Honorable nyɛli m ma. Ayi nyama. Insha-Allahu. Eh, chief, yɛlimaŋli o lahi zaŋla lahabali suŋ pahi ti ni ti zaŋ ti a. To. Eh, dini n-nyɛ ni ti yɛla ni, eh, nudirigu paɣirila nuzaa. Ka nuzaa Ka nuzaa gba paɣiri nudirigu. Dede. Because, Dole, eh, dole. Din niŋ maa, naa mi ni ninbihi ayi ku tooi nyu kuli maa. Bɛ yɔhim ma. Ni di ni din niŋ ka o daa nyɛ MP maa, ka bɛ pa piigi o ni o lɛbi Vice President maa. So ka o yɛli ti yɛla ni a yi chɛ ka a bihi Basit mini Osman ka bɛ yi America maa kana ni nyin pɔbi ka neegi ka o di sɔŋ n-di niŋ campaign pa n-ti ba bɛ puuni yino ka bɛ yino di zani MP maa sɔra ka MP maa ʒii maa ka di labina yiŋ dundɔŋ ni Aba! ka o leei sɔŋsɔŋ ka binshɛɣu kam zaa di yɛn niŋ ka Aba! ka tiŋ maa ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. Oi! Honourable! Honourable shiri ti ma suhupiɛlli lahibali. Ayaya! N ko ku tooi wum yɛlli ŋɔ. Chaŋ m-boli bɛ mana. Hajia! Hajia be duu! Hajia! A nyɛla saamba? Ee oi. Honorable Sani ŋuni n-tim ma na. Oho, waɣirili ni gɔrim. Din nyɛ shɛm, o nyɛla zuɣusuŋ ka tim na ti bɔri ti sɔŋsim. To yɛlimaŋli sɔŋsim maa mi n-kpuɣi alikauli kaman o nyɛla di nyɛla binshɛɣu o ni yɛn nya ti sani. Tɔ! Ka naan lan ti ti suhupiɛlli lahibali shɛli din chɛ ka n yɛli ya n ko ku tooi wum li ya shee ka m bol a, ka a kana ka m mini a zaa ti niŋ lala suhupiɛlli maa. Ɛɛh! A mi ni o ni daa nyɛ MP zuŋɔ yuun pinaayi maa ka man daa tabiri o. Tɔ! Zuŋɔ dabisili ŋɔ bɛ pii ba mi, bɛ bɔrila tiŋgbani zuɣulan paa. Ka pii bɛ ninvuɣ shɛba m-piigi o pahi, ka zali ba mara, tɔ di sɔŋsim ka o bɔri ka yɛn ni o nya ma. A nyɛla a be o? Ka bɛ ti Honorable Shani pahi. M pahi bɛ zuɣu. A nyɛla bɛ o. To o mi gba ni kana ti bɔri ti sɔŋsim maa ka tom zaŋ suhupiɛlli lahibali shɛli n-zaŋ ti ti. Ni ti di kpaŋ ti maŋa n-chaŋ ti bihi ŋɔ n-yɛrila Basit o mini Osman ni ka ti chaŋ bɛ yi America kuna. Di saha wa n-vooi bɛ yino nti zali o zaashee ŋɔ maa, o MP tali ŋɔ maa ni maa. Di saha nyɔŋɔ ti yɛn gba ku mali MP. Allahu Akbar. Ma yin tɔra. To lala suhupiɛlli lahibali ka n yɛli ya shee ka m boli a na ka ti zaa ti nyɛli maa. Di ŋuna suhupiɛlli maa shiri ka gom. Di ka gom. Ka o ku piigi m bihi ŋɔ yino zali ka o leei MP. Oi! A wum ya? Di ŋuna suhupiɛlli shiri ka gom. O nabi sani Naawuni sɔŋ o. Ami. N zoma o kpaŋdi o maŋ yaɣi. Nyama, yi ni deei paai ma din ka yɛli maa. Ti mi o lala lahibali, lala sɔŋsim maa o nyɛla m ma. Nyama, a ʒiya, Naawuni gaafara, ka ni yɛn sɔŋ o, domin dindee di niŋ ka o nyɛ ninvuɣ so gaŋa o ko ŋun nyɛ ŋun yi Dagbaŋ ŋɔ polo n-chaŋ ti paai maa, maa mi ka ti bɔri Dagbaŋ tooni chandi, ka bɔri Dagbaŋ lɛbigimsim. Dinzuɣu din zaŋ binshɛɣu din gbaagi arzichi ni yaa Ti nyɛla ti yɛn zaŋ binshɛɣu m-puhi so, ti nyɛla n daag o ka o nyɛ lala wulansili maa. O ni nyɛ wulansili maa ka ti niŋ nimmɔhi, a ni o ku nyɛ zuɣulantali. A mi binshɛɣu? Shee a yɛli. A mi binshɛɣu din chɛ ka n yi sambani ni ka n di maŋ ka kpe? Ayi. A mi din chɛ ka n yi sambani ni ka n jiri ma ka kpe? Baabu. Ka shɛli, a nyɛla ninvuɣ so ŋun duhi Dagbaŋ zuɣusaa. Dole. A nyɛla ninvuɣ so ŋun sɔŋsi Dagbaŋ. Allahu Akbar. A bi doli n yaɣili m-bɔŋɔ, a mi bi doli m polo m-bɔŋɔ. Bɛ ti yɛri o na binshɛɣu ni, lala yuun gbaliŋ ŋɔ maa zaa nyini n-nyɛ ŋun tabi so ŋɔ. O MP tali ŋɔ di yi di paai a zuɣu, o daa naan ku yɛli, N zuɣu yaa, o lihila ŋɔ maa zaa, di pa shɛli ŋɔ maa ka o gba yɛn niŋ ti a, ka a suhu maai. Di biŋkpamba mi n-yɛli ni sara yi tiɣila dundɔŋ ni ka naan yi sambani ni. Ti zo n-tahi ŋɔ maa ŋuna. M bi mi ni yɛn puhi o puhiri shɛli. Yi chaŋ yaa ka yi puhi o viɛnyɛla, ka yɛl o ni o puhiri suŋ bɛ na ti tamla naa sani ni m bi mi ni yɛn puhi o shɛm. Oi! Suhupiɛlli maa ka wuhi. Di zuɣu sɔŋsim kam Naawuni gaafara ti n-sɔŋ ka di yi zaŋla di loori ki zaŋ bee plane ki doli? Plane ka ti kpɛna asiba suŋ. Lala? Amaa loori nim sa pun yila Ankara kana Tamale sɔhi maa. To bɛ ban mi ti timi airport maa n zaŋ ti kana kpɛŋɔ. Amaa ti ku lahi yiɣisi kpɛŋɔ. Yi lee labi ya. Dala ku lahi chaŋ ti lahi chɛ puuni la laba. Ka yi ku chɛ ka n niŋ bindirigu ka ti Ai, lala. Ai, ka yi. Tamale polo bɛ Ankara. Ankara. Woi. Na na polo ba ma ke. Eh. Maso ke. Jeme. Eh. Wa ba. Dode samba. Ola ne ba wala no bo de zele yisale. De ti n bɔhimi yaa mi de dama ti mila saan shɛba yɛla Ankara polo a mi ban bala bee Naawuni niŋ alibarika na yin kara ŋɔ dini tu ni de yi paai gbaŋ lana to yin nyɛ ka ti ko ʒiya ŋɔ maa o zaŋ o daba ata ŋɔ gbunni polo ŋɔ yɛn polo bi chaŋla maliŋ maliŋ na to o mi ni yɛn chaŋ o zaŋ zinli zaŋ ti ti di di nyɛla yi kamina din kam bɛni di paati di paabu Bomba, ti ba yɛm. Zaha tazami Honorable Shan. Honorable Shan ni o timsim maa mi pa shɛli ka nyɛ shɛli domin ka paati maa bɔrila zuɣulan ka paati maa n lihi n pii ninvuɣu shɛba ni bi lihi gahimbu ka bi leei zuɣulan ka Naawuni ti ti nasara ka bi pii Honorable Shan. So ka o ni ti kana ti zaŋ laa suhupiɛlli lahibali maa n-ti gbaŋ lana ka ni di zuɣu o di bɔri ni Dagbaŋ zaa yina n-ti lee n sɔŋ ka di vooti paati maa ka paati maa kpe nam ni. Paati maa yi kpe nam ni bɛn piigi o laa zuɣulan paa maa ti maŋmaŋ mi ni Dagbaŋ ŋɔ ti na ʒi mali ninvuɣu so ŋun yina kpe ŋɔ n-ti nya zuɣulan paa bee tiŋgbani zuɣulana ka Naawuni ti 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 lala saha maa ka bɛ piigi Honorable Shani maa zuɣu ni ti daa kpaŋ ti maŋ ka Dagbaŋ zaa yina ti lee vooti paati maa ka di kpe nam ni saha ti ni zaŋ lahibali shɛli kana m-bala. Hali o bi zani nimaani o lahi yɛla ni ti lan zaŋ zuɣusuŋ lahibali la pahaya ni dindee niŋ ka Dagbaŋ zaa ha sɔŋ ka ti nyɛ zuɣusuŋ ni inshallah ni o ni sɔŋsi ka gbaŋ lan paagi o ba yili. Naawuni ni sɔŋ ti lahibali shɛli yɛn ʒi maa na di niŋ ti nyaɣisim di zuɣu di ku bɛni. Shɛli lahi bɛni pahila naakuna ka ti zaŋ zuɣu suŋ din ka ŋmali ŋɔ n zaŋ ti o. Dama yini maŋ nyɛ ka yɛli ni dee niri ŋun bi mi o laɣidaya niri ŋun bi mi o yɔri tariga pa ŋun diri kpɛri o laɣidaya ni. Dinzuɣu ti ni baŋ ti ni ti yɛn zaŋ ti nubili lɔɣu sɔŋ shɛli polo ka mi din be tooni ŋɔ amaa ti ti yɛn malimi sɔŋni ka yi di ma nubihi lɔri ŋɔ ni bi Dagbaŋ kpɔri maa yɛn nyɛ zuɣusuŋ la baabu baabu ka bi ni. Bambɔŋ maa bin kana maa bana tiri laɣ kpaŋda maa bambɔŋ maa tiri laɣ kpaŋda bin kamaana Na bi bɔrila din kuli yɛn niŋ ka tigbani maa ka di biɛhigu ka di ti N bɔrila laɣiri maa yɛn kola yɛn kola naanzuwa. A ni bi lɔɣu o. Ni bi du o ti. Di o. Ni bi lɔɣu. Ka di o. Bala ii. Oo. Ii piibu piibu. Dolo dolo ni maa bala. Bani kuba. Ka mɔni maaya. Niriba ŋɔ maa ti doli la. Ya ka ti zaŋ li ti. Ii. Dee. Bala bala bala. Ŋuna ka tiba kuli. Marisa ka bi miti san shɛli bi na bɔri bi na maa marisa ka bi miti wo biti na biɛ tamla ti yɛla biɛ tamla ti yɛla bande yi ti na biɛ tamla ti yɛla bi yuli ti mi ka ti ŋmani jɛra. Oh, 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 yeah. Bi zaŋ ti mi n-bɔri bi maŋa. When I wake up in the morning, I pray to Jah to save my life and the busy be the name that we all on tight. No turning back. When I wake up in the morning, I pray to Jah to save my life and the busy be the name that we all on tight. No turning back. Only Jah can save my life. No man can take my life. Praise to Jah, He owns my diet, He owns my sight, my entire life. Only Jah can save my life. No man can take my life. Praise to Jah, He owns my diet, He owns my sight, my entire life. This life I live is like a cheetah. You follow to be followed. Keep working harder, you'll be a superstar. From zero to hero, under my collar to my can. Ando makolle to to makandi Ando makolle to no makan chana kan yara kan jira kan sura san Jah can save my life. Some people them say this game got nothing, but still we struggle. Some people them say this game is a waste of time, but still we depend. We depend 24/7. We depend all time. We depend 24/7. We depend, we depend. And when you see the glory, ask for the story. Nyamasulen kasha solo malinori. When you see the glory, ask for the story. Nyamasulen kasha solo malinori. When I wake up in the morning, I pray to Jah to save my life and the busy be the name that we all on tight. No turning back. When I wake up in the morning, I pray to Jah to save my life and busy be the name that we all on tight. No turning back. Yo, God don't kill people. People kill people. Man don't make man. Only Jah make man. If you can't make me, don't try to break me. Now peace! Dagbamba naa tiya n naa tiya liɣiri pam pam la mi puri pam pam la miya ni bi ka ti kari yuli ku bɔrigi kuɣusi ni soon bi zaa niŋdi ka chɛni doli naa tiya tarim bi zaa niŋdi ka chɛni doli naa tiya nyini n soŋdi kuɣusi ni zooma naa kana mi n lan soŋdi gomnanti niriba. Na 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 ti jalisi ma na na so jalisi lan be wura na ti gbihira ti gbihira yi paana na alaafee madalla. Ʒimiya ʒimiya. Agwar ma be wula. Ka zuɣusaa pɔhim. Yi paana na alaafee. Woi soli jalisi yaha na America zaa kɔmpini nim maa zaaha di chani viɛnyɛla bɛ o ok nimmohi bee de dalili shɛli din chaɣ ti boliya zuɣusaa zuɣusaa ŋɔ maa mi yila shɛli i mi mi Honorable Sani ti biɛhigu ni daa nyɛ shɛm n yɛli yoon o de o MP ŋɔ yuun pinaayi ŋɔ zaa mani ŋun kuri ariziki niŋdi o ni ka o zaanda n dira to ka zunzuŋɔ ka o ti yɛn tirisi tooni domin bi piigi o mi ni bin pahi o tabi ni ni bi pii bi ni yino n zaŋ tabili tingbani zuɣulan ka o lee leei tingbani zuɣulan paa to di mi daa malila mara o kana ti bɔri sɔŋsim yaha ka n deei ka n lan tooi lala sɔŋsim maa to ka o daa lee titi mini ima ka o daa titi pupiɛlli lahibali ka dama de ni din niŋ ka o tirisiri tooni ŋɔ maa ma o jintori tali ŋɔ maa zaashee maa o MP tali maa di yɛn dolila zaɣ kuŋ to di saha ni ti kpaŋ ti maŋa ka i kuna di saha ka o di vooi yino n ti zali nimaani ka tirisi maa nyɛ o ma di di viɛla to dini n nya nyina ma yɛliya ni ti boliya ka i kuna ka ti ti baŋ ti yɛn kpɛ dini shɛli dini chɛ ka ti boliya maa. Dada ya kana di moho zuɣu ka a ku chaɣ ti chɛ ti tuma labi America dada ka kpe plane kanna Ghana. Ai ma ŋuna ma nim bi tiɣi politics o naawuni zuɣu more to the point ti ni mekiri laɣa shɛli America lala liɣiri maa ti ku tooi nyɛli politics puuni. Hali n zo nyɛma baŋ ma n yɛli yɛltɔɣa shɛli maa o baŋ ma an yɛli yɛltɔɣa shɛli maa wum o ti tɔɣisi yɛltɔɣa shɛli. N waya ka irin yinyɛri laɣiri bee niŋ bo Dagbaŋ yɛltɔɣa ka bi yɛra maa maa mi mini a ba ni ʒiya ŋɔ maa binshɛɣu din ti nyɛ Dagbaŋ yɛltɔɣa ŋun bi diɛmdi li shee ka o yina hali di zim ni o zaŋ ma o nyɔɣu yo o yɛn zaŋla o nyɔɣu yo ka yɛla chaŋ viɛnyɛla di zuɣu ka yi nyɛri liɣiri bee yi niŋdi bumbɔŋɔ ka din ka o yɛri maa ma ŋuni n nyɛ ka yi ni chɛri kɔmpini nim maa ka kana kpɛ n ti sɔŋ Dagbaŋ yɛltɔɣa ka o yɛn ni kana ti sɔŋ maa ka shɛli. N ŋɔya ka a yi dan mali liɣiri a bi bɔri yu. Lihi ni ʒiya ŋɔ alahizi n-nyɛ ma ka n tom nyɛ karachi ka n nam beni ni n yɛli ya naa n-nyɛ ma Chief Alhaji Naatia a la shɛli din be America kɔmpini shɛŋa din beni maa ŋun lee bɔri liɣiri ŋun liɣiri n-lee bala ka yi mali diri yimaŋ maa eh ŋun ŋɔ zaaha nyin chihiri ka a nyɛ gomnanti nam silimiin nam bala m pahi ariziki shɛli zuɣu nyin gba ni yɛn mali maa. Alhaji Pansolo ŋɔya maa mi o n di bi galim do chani tooni dama sokam zaa ni o hankali ni dahi binshɛɣu puuni maa mi ni di yaa nyɛla yila yɛltɔɣa ka a yɛli ŋun o yiɣisiya wari waa bo zuɣu ka o zaŋ ariziki maa bɛ ni polo sɔŋdila yili yiindiba di gba nyɛla din nyɛ nyo ŋmɛbo taa dama o gba sɔŋdila o ma bihi gbansabila di zuɣu di nyɛla din nyɛ nyo ŋmɛbo taa di zuɣu pahin suɣulo o yɛli o bi yɛn ni di bindira o yɛn ni o ku tooi zani nimaani o pun mali o ka o niŋdi binshɛɣu di zuɣu ka bi nyɛ niriba ayi maa bee wula. Din kuli nyɛ shɛm bala. Naawuni deei suŋ Alhaji. Ami. Alhaji a nyɛli ka din kpuɣi napɔŋ shɛli kana ŋɔ maa nyini n ʒini ka boli ti ka ti kana maa. Dole. Ti mi ni kana ka a ti zaŋ yɛltɔɣa shɛli zaŋ sɔŋ ti ŋɔ maa di ka yiɣisibu domin a ku nyɛ Bin biɛɣu ka ka daari a bia o kpɛma. Lala n-nyɛli, dole. A yɛltɔɣali ŋɔ ni ŋɔ maa, di nyɛla din tam kalinli zuɣu ka che a lihimi ni bin viɛlli nyɛli zaŋ ti ti ka lihi ni di chɛ ni man tu ni n zaŋ lala zaani maa. A yɛliya, Wumya, di gbaai m ma alahiʒi. Amaa yɛli yini din ni lahi biɛri ni alahiʒi ka m mali, m malila bɔhigu ni m bɔhi. Bɔhima. A mi Honourable Shani ŋɔ maa? A nini tiɣi o? Nyama, Honourable Sani so ni yɛri ya maa yaa, lala Honourable Sani maa aliheri balibu kam n-niŋ. Ŋɔya. Muhammad Shia. A ba yɛn yɛli o ni niŋ Honourable Shani aliheri shɛŋa biɛɣu ni neei ti kpi, to ka dini n-nyɛ li. O ni yɛri shɛli maa nyɛla, ŋɔ maa dundɔŋ ni yɛtɔɣa m-bala. Ŋuni n-nya ka o ni yɛn saɣisi ka chɛ zaashee ŋɔ maa? Di bi tu ni so kana ti zani li pahila dundɔŋ ni nira. Dini n-nyɛ o ni gahi nuu ka di boli ya ŋɔ maa. Di zu di lahi pala naŋgbankpeeni bee zilisigu bee nintiɣigu beni bee di kani yɛtɔɣa n-nyɛ li. Di zuɣu a ba ni kuli yɛli shɛli dini n-nyɛ li. Honourable Sani ŋɔ ka ti gbubi o, ti ni mini o daalikauli di bi zaani soli. Ti mini o daalikauli di pala din yɛn zali soli. Di bi yɛn zani soli. To di zuɣu nyin dee zani jintɔri tali ŋɔ maa n-di n na labi di ma di saha tirisirim maa. A yi tirisi tirisi ti paai tiŋgbani zuɣulan tali kuɣu maa, di saha ti yili ŋɔ dundɔŋ ni ti gba kuli nyɛ zuɣulana. Ihi, maa yi ku paai kuɣu maa gba ʒini ka jeejeei rɔli. Ka daa yi lee kanna ŋɔ maa, a yi ʒi sani mali ba na. M ma, kaman wula sani ka a bi kɔŋ? Ŋun yɛn ti ma yaansi? Ai, n tɛha Osman ŋun zuɣu ka chɛ ma maa maŋ ŋuna saha shɛli ka man mini a foon zuɣu man ya yi ka pa ni ti tu duu ŋɔ na. Mo ma yi ni yɛn bo paai ni tooi doya don man nini na mooligu bɔbu pam. Zaa di bi saɣi ti ma ni. A nyɛ zoli ŋɔ maa. America wadibata kaman biha. Shɛli din bi paai gba. Gbulikɔɣini ni m-bala. Ai mo a ka puhibila a ni nyɛ yaansi. Tɔri zuɣu din biɛni m-bala. Ŋun ʒiya yi ti tuwa, a nimbaŋ ni n-tuwa. Niri yi ʒiya ka ti tuwa, a nimbaŋ ni n-tuwa. Politics nyɛla tiŋgbani maligi yɛltɔɣa ka ti bi maani li ka zaŋ li gabi namanama ni di ku tooi mali Dagbaŋ. Yili ŋɔ nim gaafara. Nabia mini ŋun nam li, o daa bi mali Yili ŋɔ nim gaafara. Kpana la, a daŋ yibu, zuŋɔ a teei ti yɛli. Bɔi ka daŋ yibu kam zɔrili, nimmɔhi ka n kana maa. Ma alaafee ŋuna. Naa saɣi, ma zuŋɔ n ku yɛn ye n be n yurimi shee n dee n daŋla ka ti nya taba. A mi shee ŋɔ buɣa. O shee ŋɔ maa. N dee kpɛla shinshɛɣu ni chaɣ ti dee n wum maa m-bala shɛm. N tɔ. Bɔbigu ŋmarigi maa n kuli boli ma. A tɔ ka dee. Alaafee. Ee ni dee ŋun ka tahibu zani. A zani ŋun kani. Nyin a niŋ wula zaa. Kpana la n ni ŋmɛra alaafee. Ee a nya ni ni kana ŋɔ maa. Man pun yɛla alaafee ka pa alaafee. Ee, lahabali shɛli mi ni yɛn taai ŋɔ maa, n bɔrimi ni n daŋ taai mara pɔi ka naan zaŋ lala lahabali maa sɔŋ. Mana naan ti jɛri ka a zilisiri ma mi ŋɔ, bɛ ka niŋ. N ŋɔya, wanzam yi pindi a bi bɔbiri a zuɣu ni. Ee, ni yɛli ya mara maa, hali ka ti zaa ni ti yɛn ti kpi nti dɔni kabiri shɛli ni ŋɔ. Lala mara ŋɔ maa di yi ti yiɣisi dahin shɛli, din niŋ ti din niŋ ti giragira. Bɛ na ti yɛli yɛtɔɣ shɛli kaman a lihimi ʒiɛm ma, bɔ lee n-chɛ ka ti yi tab nyaaŋa? Bo n-kamina fiila dibu ka lee tɔɣisira, a nya o yi zaŋ sɔŋ a di yi nyɛ shɛlikam maa gba ni baŋ. Tɔ n wumda. Ɛɛ, din mi beni, a nya a yi di ya ŋɔ. Ya a yi di ya ŋɔ. Ya ŋɔ? Naa ŋun dii ti a zuɣu suŋ ka a di ya ŋɔ. Man je shɛli ni ku bɔri shɛli nyɛla a zaŋ ma m-bahi tooni ka n yuuni politi yɛltɔɣa. Kɔnteena n-yɛn zani, n-n ku chɛ ka chɛ ka n tɔɣi. Kɔnteena n-yɛn zani, patrol seli ka bɛ yɛn mi, wula n-lee nyɛ li? Mani yɛn gari tooni n buɣisi polo ŋɔ ka wuhi laɣiri. Ya a leei ma di toondana, a ni leei ma ŋuna. Maa yi di nam nyini dili maa, bɛ ka mi lahi mali niŋ yɛli. Ye ŋɔya, ye ka poli ti gbana do n sani. Nyini n su yɛlli kam, din lee niŋ timsim nyɛla ka gbaŋlan kuli ʒiya ka n diri nam ŋɔ, a bi nya o nini ni mooi shɛm. N to tombo. Din lee niŋ shɛm ka n ti paai m ba yili ŋɔ, dini n-nyɛ m muɣisigu Nyin. Gbaŋlan bi doya. A ba yili ka a doya ŋɔ. Honorable call ma. O bɛ wula? A dapali ka n yɛli maa. O bɛ wula? Hii. A nyɛ o, a chaŋ o sani. Hello. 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 Eh, ka ka ŋun lee bɔŋɔ? Ŋaaba. Wai. Honorable. Wa ti daba ayi. Honorable. Wa. Ti daba Ankara dum zaa bɛ wula. N bo n bo n bo n bo. Ka Jubilee Park bɛ wula. Honorable honorable. Wai. Ti juya bɛ o. To. Wai. Wai niŋ ma lahabali. Wai! To Naawuni ni palli. Kai Naawuni Naawuni ni palli Naawuni ni chaɣiri niŋ yɛlimaŋli. Naawuni zuɣu a ni nyɛ vice president ŋɔ. Tinim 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 baangbaai ka ti yɛn piɛbi bim. Wai! Honorable. Kai Naawuni ni ta Naawuni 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 ni che ka bɛ ti shiri ku yɛn pii ka di nyɛla nyin ka bɛ yɛn pii vice president maa. Oi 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 to amaa din bɛ nyɛla ee Naawuni zuɣu Naawuni ku ti a nasara man ni bɔri shɛm niŋ ma la yaa ŋɔ a mi ka man ŋmanila gbɛngbɛɣu niŋ ma yaa ŋɔ na ka n nyɛ paɣaba ayi pahi n paɣaba maa zuɣu ka bɛ niŋ paɣaba ata di niŋla ka n nyɛ tiri ata pahi a nya di ku kɔri ka ti lahi mali ŋmaligiri dira oi Dobili honorable. Din chɛ ka n call a maa. To, to, to. M bɔrimi ni a chɛ ka lahibali paagi m ba kura ni o niŋ ma adua pam n-ti ma ni Naawuni yi chɛ ka n nyɛ zuɣulan patali maa Naawuni yiko ni. Ŋun ka yɛn chɛ ka o di yɛlivuɣu yili maa. Woi Honorable Naawuni beni. Di gba di viɛli pam, di naan niŋ nyam pam ti ti. Woi Naawuni beni, Naawuni beni. Kpaŋ maa mini ka lahibali paagi o. M paɣiya. Ee, ni, ni yɛl o, ni, ni, ni chaŋ ti ti o lahibali. Ee, ni ti o lahibali. Woi Honorable. To amaa. O ni na bi yɛtɔɣa ŋɔ maa, di ŋmanila din mali yaa yaɣi ka chɛ di shiri niŋ ka a shiri yɛn nyɛ a nam ŋɔ ka yɛn fa niriba ŋɔ nam ŋɔ ni a zaŋ ti ti, di ti ku mali yɛtɔɣa bihi. Inshallah o a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ o dila bɛ piigi o mi maa vice ka ŋun kuli leei maa. Ŋun nyɛ o faasi, man nam ŋɔ zuɣufara. O nia ni kpa shɛm m-bala. Ya ŋɔ yaa, a mi mi gɔbnanti yaa ni tooi mi n-nyɛ vice president maa, nyin mi gba a kula a ba yili. Man yɛla yaa, dindee ni niŋ ka o boli ma o ba ka yɛli ma ni o be tɔbu ni ŋɔ maa, o nyɛla nasara maa. Tombo, Ooi! Ni gbaŋ lan yi bɔra, o ni ŋun kuumi ka fi naawura, a ni kuli ni. Kpana la yɛtɔɣa kpɛma. Tɔ! Ka n di ya ŋɔ ka gbaŋ lan ʒiya ka o ni ʒiya ŋɔ. Oi! A mi o ni taai doya shɛm? Ee, a lee yɛri ni gbaŋ lan yɛli li nyin bi kpɛhila ya ŋɔ. Tinim pala ya ŋɔ gumbindisi. Man ba yɛli n-lee bala. Ee, ka a ba yɛli ka nyin ʒiya. Di mi di tu ni ti ni diri ka to. Ka to! Gbaŋ lan ni mali kpe ya shɛli maa n-kali. N ŋɔya zom gɔbnanti yaa. Eh? Ni gɔbnanti gari UN. Gɔbnanti ŋun yɛli ni a ku gbihi yɔŋ, a mi ku gbihi. Bɛ ŋma ʒiri. Suhilla Naawuni ka o dila vaasi ŋɔ. M bo. Nasara ŋuna o nyɛli maa kam n-kani taɣiri o pali. Di zuɣu man ku yɛra ŋɔ laansi ka n chani maa. Man mimi yaa, ŋun dee ni niŋ nia ka niŋ ma saawara ŋɔ maa, o nyɛ o ni bɔri shɛli. Di kpanila bɛ gba nya ni bɔri shɛli ka a gba nya a ni bɔri shɛli. A ni shiri ku ʒiya ŋɔ yi ʒini wɔri piɛlli ŋɔ zuɣu n-yɛn di a maŋa. Bee wari ʒiɛɣu ŋɔ wula yɛn nyɛli? Kai! Nyɛma. Wahu kuma salima. N chaŋ lansi domin 12 yɛn ŋmɛ maa. A gba a yi ŋmɛ wɔfisa maa o ni yiɣisi. Ka mi nyimba pa suɣuri ka di kpɛ. Chaɣu mini ba tɔha daŋ tabi yoobu ni deei layout maa. N gba ni tooi teei layout maa sɔŋ n mi a mi n ŋɔ n ŋɔ n ŋɔ ŋɔ poli ti ŋɔ n kpalim bɔbili ŋɔ na. A nini yaa taɣi yɛtɔɣa ŋɔ yaɣi. Naawuni zuɣu man jɛni ti niŋ nimmohi n chaŋ ka kana n jɛni bi yiɣisi n chaŋ ka kana yaa. Ni yɛli maa di diɛm di zaŋ diɛm. Gbubi ashili yaa yaa gbubi ashili. Nyini n tu ni a kpari a noli o shem a noli kpambali n bi bɔri ni kpambali wumli. Ku gbubi di ku naam maa. Ee to man ŋuna maa mi maa. Adaka ni kaman kparili niŋ ŋɔ. To n wumya. Soli laɣ ŋɔ maa Dagbaŋ kpam maa yɛli ni wubigu tooni kpi ka o yuli lahi saɣim pam. Ka o mi yuli n saɣim pam ŋɔ maa ka shɛli kam o ni pun tɔhi ka di zuɣu ti ni laɣim maa ti ni yuli nya o ni yɛn zaŋ lahibali shɛli zaŋ ti din biɛni maa. Alaafee ka laɣim ya maa. Domin zuŋɔ daba ata kuli chani daba anahi m-bala. Tɔŋ wumdi yɛltɔɣa ŋuma ŋuma shɛli ka di bɔbi ma pam ka n yɛli yɛli laɣim yi zaana n-ti bɔhiya domin ya ŋɔ maa ni suli maa m mi ya suli pam ko n suli. N bɔri ni n bɔhiya nya. Di mi nyɛ Alhaji Naatia. O bihi ayi shɛba be silimiintiŋa ka yino kam mi bɛ zuɣu. O n-deei tibili ni bɛ kanna la yiŋɔ ni bɛ ti zani bo ti yiŋɔ MP tali maa. Ka m bɔri ni m bɔhiya nya yi mi di zuɣu bee yi bi mi di zuɣu ka m boliya niŋ maa. Na bɔra. Bɔla. Na ni yɛ shɛŋa maa yɛ ti zaa ku wum ni la ŋuma ŋuma nya. To, o mi kam ni zɔri ni di soli ŋɔ maa. Ka pani ŋun yɛli ka o yi yɛli ŋɔ. Ti bi mali ti niŋdi shɛm. To ka ni lee yɛli di suhu ka bɔhi. Di naa ni di bɔhi shɛm ŋɔ maa. Ka di nyɛla saɣiti zaani ka ti di ti zaya bee ti zaa yɛn di amma bahi. Bɔn yɛli shɛm maa, Dagbaŋ kpam maa yɛli ni saɣikuli ku yɛli di bi yiya binshɛɣu kani. Amaa di kuni n-kuli bahi di puuni. Dama di kuli mini saɣikuli beni, di kuli saɣikuli maa ni bahi saɣi ka chɛ di kuni. M bawla, a nyɛ yɛltɔɣa shɛli n gbubi maa, man nina n yɛli di pala so n yɛli ma. Sɔhi maa, n sa shiri nyɛ bi paɣaba maa. N tɛha bi sa ku paana tuɣutuɣutuɣu maa sunsuun mili maa, so kam labi labi. So kam sa deela labi labi. Ka bi yɛli ni moto chiin nim lan be nyaanga kanna. To bi labisili. Bi deei labi labi maa, bi labisili. Lala moto chiin nim maa di ku kpɛla yiŋ. Ka niŋla mini ba ba. M malila daliri ka yɛn ni ku kpɛra maa. Ka mali daliri ka yɛn ni bi labisili maa. N zuŋɔ ba pa sani zaŋ kana sani laafiya yiŋ maa. Alhaji daa ti pa sani zaŋ kana sani. Jili che o mi bi tiri nam jilima. Nyɛ ku tooi diri nam ka a bɛn tingbani ni ka bi tiri nam maa jilima ka a bi ti yira ni bi ti bo zaɣ shee. Ka a bi ti yira ni bi bo zaɣ shee wula la di tooi niŋ. Bi tɛhi ni nam maa na din paai ba ŋɔ maa m bɛ ni bi kari paai ma maa ni. Bɛ bi tani boori nam chɛŋ bɛ ku chɛ ti tiri yino yino ka ka gbunni maa di ka n di ʒiya ŋɔ maa. Wula. Ma bɛ kpabi gbaŋ ka n ʒiya maa. Na wula ka naa so yiɣisi la. Di so n yɛli yaa. So n yɛn kpɛla yiŋɔ. Hai. So n niŋ wula. Niŋ to ni o kpɛmina ni o so bɔri nam. So yɛn kala ti liri naa yiŋɔ bɛ. To di nyɛla ka kpɛla naa ka bɔri nam ŋun mi gbaɣi ti nyɛ malifa. Yɛma yɛn ŋɔya. Na wula. Shɛba yɛn chana yiŋɔ ti bɔri nam. Ni shɛba. Naa ni o chɛ. Naa bi yɛn kamina yiŋɔ ti yɛ naa kpabi dun. Ti yɛn ŋmɛla malifa. Naa ku tɔg ti yɛn ŋmɛla malifa yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni sinchini ŋɔ maa. Aduma n mali man saa. Wula ka ti yɛn be yiŋɔ naa maa ti zaŋ bɔro ti kɔŋko naa nuu ti yɛn kana ti yɛ bɔ liiga o kpari maa ti bi bɔri la. N kam ti la ti yɛn ŋmɛla malifa yiŋɔ. Din yimina yiŋɔ ti ŋmɛ malifa. Fɔn naa wulibu so di dali. Nyama ŋɔ ya nyama. Ti bi bɔri nya a bi mi yɛn yɛli ka o lɛbigi mirigi o nina maa niŋla ka laati n-gbaai o maa. Ai wula ka a yɛn labisi nyaangi ŋɔ? Yaba bɛ ni yɛli shɛm maa ya. N ba wula di lan lɛbigi o jɛma ka di ni yɛn nyɛ a sulo ŋɔ. Wula ka ti yɛn n lɛbigira. Di zuɣu yaa so n yɛn kpɛna kpɛ bɛ bi saɣi. Na o tahi ŋɔ na. O na. O tahi ŋɔ na. Nyama. Nuba ka yɛli tɔɣa ka zaŋ bahi ti labisi ba nyaanga. N lihiri n zomaanima ni ku yɛma n lihiri n zomaanima bɛ ni yɛn kana ti zani ya ŋɔ n yɛn ni bɛ bɔrila MP tali maa shɛm. Na de yɛli maŋ ya ni yɛla de ka bɛ kaman tuɣili bɛ dɛlli naanzuu tuɣili zuɣu ka o fo chichi ka ban duuri tuuro ka o fo n-doya ka bihi kpari nɛma ŋɔ zuɣu baɣisira ka o fo na man di yɛlimi ye yi ni lɛbila tampuli n-deeri kam ya ka a yi di kuli che ka saɣi ti ba ka zaŋ a nuu pa bɛ zuɣu niŋ a barika niŋ bɛ ni ya bɛ yi di zaŋ bɛ lala yaa ŋɔ maa ka ti o na ti pahi ti ya ŋɔ naan ku niŋ di toon ti o naan ku yi polo. Zali maa ku yɛli yɛtɔɣ shɛli maa nimaani. Zali li mi, di lahi chɛ ka di yina a noli ni. A nya ni yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, man dee ti nya ka yi mini lala n zo maa niŋ ma, ka yi zali ni yi gbaai yɛtɔɣ shɛli, ka di lee nyɛla bɛn bɔri Ɛbidali maa, dindali ni yi ni yihi lala niriba ayi ŋɔ. Mani, man nina yi ti pala ka yi niŋ lala bini ni yihi ya ya ŋɔ ni mali yɛtɔɣ shɛli tiri ya. O ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Dagbaŋ kpaŋ maa daa kuli gbahi ba zaa. Di bi suli, pumpali n-su o bini. N ba wula, man dee n su la noli ka yɛn di sarchi ni yɛli shɛm maa. N ba kpana lan yɛla di gba ni bɛ kana ni moto chiyanima la be nyaaŋa. Sarchi yi di pahi suɣu ŋɔ, moto chiyanima maa yi di paana, di yiŋɔ nachimba yi di dina dina. Sarchi gba lan be dibaayi ka ti di zaŋ Hey! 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 Zalima yɛtɔɣa maa mi. Di lahi chɛ ka di yina noli kum ni. Yi tɔbu ka yɛli shɛm maa. Zuŋ lihi ka mo fo mo ʒiɛm. Ee wula buɣu yi di piɛla. That's fine. Na, man bɔra alahaji maa. Ai, kaman ni bɛ shɛm n tooi lan ŋmɛ marafa bee n kɔbi zuwa. Binshɛɣu kaman sani. Oi! Naawuni larigi alahaji. Kana baa wata n doya maa bɛ. Wata waɣisin. Kom ku bahiri yoli ŋɔ ka ko kpaɣa yi ku ti ti ya. Oi! Naawuni pahi maa alahaji nima. Ka bole zaya ka pa n duu ŋɔ. Dagbamba naa tiya. Bɛ ziligi ba. Mama naa tiya. Liɣiri pam pam la mi buni pam pam la miya. Nimi ka ti kani yuli ku bɔrigi. Kuɣusi ni zooi zaa niŋdi ka chani doli naa tiya. Tarimba zaa niŋdi ka chani doli naa tiya. Nyini n sɔŋdi konsi ni zoomba. Naa kana mi n lan sɔŋdi gomnanti niriba. Naa kana sɔŋdi pukpariba dindali. Sokam nyɛla tuun viɛla. Di zuɣu ka bi dola nyam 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 nyam. Nyin ʒini tum shɛli ka di kani. Gbɛwaada pali naa tiya nim ka ti kani ka yuli ku m-bɔrigi. Yɛlifu kpana la. Wai. Baita lai. Wai. Nyin bɔri ba maa. Mala alahaji. Wai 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 wai. Wai. Na ti jɛli sima. Shee ku bɔ ma hali. N maa bila ne ni alahaji. Wai. Alahaji ti gbihi ŋɔ. Bɔn biɛni bɔn biɛni. Na ka yiŋ maa zaa bɛ Na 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 yɛlifu sa. Wai bi zaa mali alaafee. Yɛlifu gbaŋ la na. O mali alaafee. O kam mali alaafee bi wa. Wai o gbihira. Tabarakalla tabarakalla tabarakalla. Naawuni Naawuni pahima. Ka pahi mustajab. Ami ami. Naawuni duha. Nir kam zaa ŋun mɔra alahaji. Naawuni laɣim o mini ti pa. Nir kam alahaji Naawuni zuɣu nir kam ŋun tuhira. Naawuni laɣim o mini mɔchiri. Ya ya ba. Domin Naawuni ni pii so nyin daadam to a yi mali o diɛmda a yuli sabili. To din saha o mini Naawuni yɛltɔɣa. Na de alaafee. Alaafee. Dagbamba yɛri ni a ti nyɛ bu baɣali daani. Yɛli baɣali bɛ yiŋa. Insha Allah. Labra ta alaafee kan kana maa. Alaafee. Di nyɛla alaafee ka pa alaafee. Alahaji a bi nyɛ ni daŋ yibu. N nyɛla. N tiɛha ti yɛli sabin sabili maa ŋun kuli tuuni o zani maa man di pun kpe o. Niŋ kuli daŋna ti paaga. Ka chɛ a daŋ yibu. Domin alahaji sɔhi maa yɛltɔɣa sa kpɛna yɛlifu gbaŋlan zuɣu ni. To laa yɛltɔɣa maa mi ni sa kpɛna. Di sa ŋmari yɛma pam. Domin sɔhi maa zuŋ maa ni yɛltɔɣa sa wuhiya ni a bihi niŋdila di ti nama ŋɔ kore bɛ o. Na bi shɛba yi samban polo n kana. O America n bala. O bɔri ni bi zalila MP tali ŋɔ wa. A nyɛ alahaji a di bi baŋ ni yɛmaŋli ka n yɛli maa. Lahabali sa yina wuhila ni di bɛ ka a bihi ayi zaa n yirina ni bi gba kpaɣari bo nama ŋɔ maa. To binshɛɣu mi din sa lee muɣisi ma pam ka niŋ ma suhubohibo ka kana ti niŋ ma chewa dini n sa nyɛ yɛlivuhi gbaŋlana. Labra sa o sa yaagi o nyina pihita yɛli. Niri sa mali foto gba n sa na ŋma o. O sa yɛli alahaji ni laa a bi shɛba ban bɔri nam ŋɔ maa. Alahaji o nyina pihita ka o sa yaai yɛli. Ni o yɛn tuhi laa bihi maa bi zaɣ yino kam hali ni o gballi ni ni din yɛn chɛ ka o bi nya nam maa bi bi nya nam maa. Hali ka yi zi piso pɔi na anu zuɣu di pala daɣari biɛla yɛltɔɣa maa ni. Ni tuhibu nyɛ zaɣ yini kam o tuha. Yɛlifu kpana la. Alhaji n zoya n zaniya ni domi naa da ariziki maa. Naa mali nima go n chani tumdi din ku tum ni ka tumdi yiriŋ. Ni hali a sɔŋsim gba a gahindimi sɔŋda. Ni di zuɣu ni di bi tuna a bihi nyɛla laa nam. Yɛlifu kpana la. Yɛltɔɣa shɛŋa yɛligu maa n bi gbaali. N bi kaman a yɛli ni wula ni o yɛlila wula ka yɛli wula. Alhaji man gba ni sa wumli di sa ŋmaa video ka n lihira. Ni o yɛn tuhila man bihi. Ni o na a bihi maa ku dili gba ka tuhibu ŋɔ ku. Ka mali n daariziki m mali gahindi sɔŋda. Ni ka kuunda. Ni ka go n ŋmɛri ka ni go n bɛ kama n go niŋdi fuufu kwa. Yi yɛn chɛmiya ka yɛlifu gbaŋlana ka o baŋ ni bahigu ni doya ka bi dimdi maa o mali lɔɣu mbo ka lan chɛ ka o baŋ ni kadama yaa liɣiri ŋuna bi bi mɔrili yɛlifu yili nyin yɛlifu gbaŋlana a ni tooi kali sɔŋsim shɛli ni zaŋ daarzichi mani ŋɔ n zaŋ sɔŋya nyama n tahiri bihi shikuriti tiŋ maa ni ka mɛ shikuriti zaliba ko bilisi ŋuna n bilan yɛli ka din sani ka n zaŋ daarisi gahindi sɔŋda n gbila kobiligi maa sɔŋ ka wuhi ni yiliya kaza yiliya kaza nima bani yɛn nyurili ka ʒe jɛlinsi to a nyɛ zo maa o ni bili kpunkpan shɛŋa maa mani mani alahiʒi naatiya ni guhili guhili n bo mani alahiʒi naatiya ni guhili Naawuni zuɣu a guhili di viɛla dinzuɣu Naawuni bɛ suŋ bɛ so ŋun sa yɛn neei ŋɔ Naawuni gafara n sa n chaŋ yɛli vuhi yili n ti chɛ ka o baŋ binshɛɣu din nyɛ o n bo hali o baŋ o ba yɛli vuhi naa ŋun daa diri ka ti kani ka o ʒini gbaŋ ŋɔ o daa mi sɔŋsim shɛli ni zaŋdi n daarzichi n sɔŋdi tiŋ maa ni n sɔŋdi yɛli vuhi yili ka politics ni ka n daa n dira mani n daarzichi n nyɛli ka Naawuni tima n tuma ni n kɔbu ka di saɣi tiba ka Naawuni tiba arzichi ka n mali sɔŋdi n ma bihi nyin yɛli vuhi gbaŋ lana ŋun lee nya ka a ti ʒiya wuhiri ni kaman a yɛn tuhila bihi ka bɛ bi nya nam di o damchi din gari o bi ŋuna bɔŋɔ bolima a ʒiya tima bolima a ʒiya tima o ba ni lan kari so o ba na bɛ o nyɛvili ka o di boho o ba naan yɛlo n sɔŋsim ni daa yi shɛm zaŋ chaŋ yɛli ajiya nyɛma o maa sala binshɛɣu ŋun ka daabu ni o bi daara aa bi yɔhi ma kɔi bi yɔhi ma bi nyɛ so a bi daaro ana lan daai to daa daa ka nya kɔi ajiya laafee ka n bɔra na yɛlifu gbaŋlana n ʒini o zɔŋ ni n tuma ka filim ma a nyɛ kpana la ni ka a ti yɛli yɛltɔɣa shɛŋa maa din tooi niŋ ka di pa yɛlimaŋli di mi ni tooi niŋ ka di nyɛ yɛlimaŋli di mi ni tooi niŋ ka di pa yɛlimaŋli nyɛma a ʒiya a mi ni o na mi yɛli ni n malila n daarzichi n mɔri nam n bi tiri nam jilima Alhaji a na mi ʒiya ka o yɛlli lala a nini to a nyɛ zuŋɔ dunia ŋɔ di bi tu ni Naawuni nama jilima lana ka a deeri bi yɛliya lala nim maa deebu maa dini n chɛ ka ti Dagbaŋ kɔŋ maabu maa di zuɣu zaŋmi suɣulo yɛltɔɣa shɛŋa bɛni di kana a sɔŋdila a hankali tiŋa a nyɛ yɛlinzo yɛlinzo ŋun bɔŋɔ ka a ti yɛli ŋɔ ka ŋun bɔŋɔ kana ti yɛli ŋɔ a nyɛ yuli lana a bi deeri li pahi n suɣulo ka lihiri zuɣu pɔi foma nyɛma nachimba maa bɛ ku foma noli foma buɣum ni nyo so pa ŋuni wumdi di biɛrim zaŋmi de yɛlifu kpana lan chaŋ loori maa ni n kali miliyon 5 n zaŋ ti yɛlifu kpana lan ka o kuli yɛlifu kpana lan gbubila ashili Naawuni bɛ so di so ŋun sa neeri ŋɔ n san kana yɛlifu yili gbubila ashili di chɛ ka so baŋ ni n san kana a wumya bɛ o dolo o chaŋ zaŋ o chaŋ loori maa ni n ti kali shiri miliyon 5 tooya. Liɣiri pam pam la mi buni pam pam la miya ni mi ka ti kani yuli ku bɔrigi konsi ni soon bi zaa niŋdi ka chɛni doli na tiya tarim bi zaa niŋdi ka chɛni doli na tiya nyini n sɔŋdi konsi ni soonba naa kana mi n lan sɔŋdi gomnanti niriba naa kana sɔŋdi pukpariba dindali sokam nyɛla tuun viɛla di zuɣu ka bi dola nyam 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 nyam. Nyin ʒini tum shɛli ka di kana. Jawaada pa naa tia nim ka ti kani ka yuli kum bɔrigi. N nam naa tia n sira nyini n yɛli baasi bin ŋmaa ka chɛ n yɛli ba zipiligu. Goonjɛ nim kana ka a yɛli ba kpukparigu ka chɛ n yɛli ba zipiligu. N nam naa tia ti chɛ wula ka n yɛli shɛm ŋɔ ka ti baansi kɔŋko ka a yuuna. Liɣiri laa nim bɛ ya ŋɔ bi ko ka bi kpubi nyini n sɔŋ ba ka bi ko pukpariba yɛrila naa yɛla n yɛla ŋɔ yuuya ti Dagbaŋ na bee bi daa zo n kpɛ yɔɣu dindali n ti bɛ yɔɣu maa puuni ni bi nyɛla ŋun yɛn sɔŋ ba Dagbaŋ naa tia ka a ti yi ko Alahaji naa tia a konko buni pam pam lan biya aliheri pam pam lan biya yiya pam pam lan biya niɣi pam pam lan biya buni pam pam lan biya loori nim pam pam lan biya binshaɣu kam pam pam lan biya ti damdi kpiini kpiini buni pam pam lan biya di chɛ wula ka n yɛli shɛm ŋɔ niŋmila suɣulo alahaji naa tia yɛlli bi paari buŋa Yaa de a sɔhi maa gɔrim maa a bi yɛli ti shɛli. Dom ti ŋuna ni di sa di buni ni maa pam. Ai aba ka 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 change sa ku nyɛli. To amaa biɛla ni bi to noli ni maa na yi saɣiri sa so. Ka ŋuli sa. Kula ba. Baya. Ŋun ti piɛla parti ti. Ka naɣ piɛri. Buɣiri ŋɔ yɛ kpɛrina yiŋɔ ka bi yɛri ti ŋɔ bi ti ti bari ti zaɣ shɛli. Bi zaɣ na maa ba. Diisi loori la ba. Pa diisi loori ba. Dini gula n bi mili mi. Pa dini bala. Pa zaɣ sabinli ko. Zaɣ sabinli ko. Gula niri n nyɛ bin ban ka a ti deei. Pa dini bala. Luɣuluɣu bi kpali ni kolibali. Yɛlli bi paari buɣinli yɛlli mi bi paari wɔbigu ka pali nyɛla alahachi nyin naa alahachi naa tia nyini ka yɛlli ŋɔ ni tooi paagi ka a paai suɣulo ka shɛli bi niŋ zaŋmila suɣulo zaŋ gbubi niriba. Yɛlifuhi gbaŋlana ni kana kandi shɛli ŋɔ maa pa alaafee kandi na ka n kana maa. N bɔrimi ni n yɛla ka a baŋ ni a yɛli yɛtɔɣa pam ka di nyɛla mani alahaʒi naa tia mani ka a tura ka n shini n bi garigira. To amaa a yɛli na ti paai yɛtɔɣa yini ka n bɔri ni n kana ti baŋ sa ka a baŋ ni bahigi ni ku mali suɣulo n doya maa ka bi dimdi maa wa mali lɔɣu. Yɛ bahiga o ni mali suɣulo ka bi dimdi maa wa mali lɔɣu. A nya a yɛli yɛtɔɣa shɛli ni a yɛn tuhila n bia Basit ni ka o bi nyɛ jintɔri tali la, di nyaŋ a ya. A pɔri pam, di zuɣu m bɔrimi ni a baŋ ni nyin n-deei yɛlifuhi gbaŋlana pa so nya. Ma mi yɛlivuuna. Ya pa so nya, hal a ba o ni daa diri yɔŋɔ ka ti beni, a ba daa mini jilima ni nyɛ shɛli yɔŋɔ. Ma mi yɛlivuuna. Naawuni n-nam ma ka ti ma liɣiri ka tom ti ma nam m-pahi yɛla ayi ka n gbibi maa. Zaɣ yini ka a na bɔri maa, a na bi nya li. To di zuɣu di mɔri ban gara, di mɔri ban gara. Dinzuɣu nyin dee pali n-tilim n-lan yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di kana ti lu n tibili ni. To ni waai ka a baŋ binshɛɣu din chɛ ka noo dina ka di be o nyaaŋa. Nyam zamaatu ŋɔ ni ya ŋɔ, nyam Gana ŋɔ, ti tiŋgbani ŋɔ, tiŋgbani zuɣulan maŋmaŋa, o mi la a yɛla. Tiŋgbani zuɣulan yi bɔri binshɛɣu ka pari o nyɛla nyin naa tia, o ku nya li. Alhaji naa tia. Dagbaŋ mulki ŋɔ Samba baaya ni ti taɣi biɛhigu ni ti taɣi biɛhigu Samba baaya ni ti taɣi Politisanim ŋɔ yulila ti ban vootiri ŋɔ ka ti ŋmani jɛra Politisanim ŋɔ yulila ti ban vootiri ŋɔ ka ti ŋmani jɛra Saha shɛli bɛ ni na bɔri nama ŋɔ marisa ka bɛ mi ti Saha shɛli bɛ ni na bɔri bɛ nama ŋɔ maa marisa ka bɛ mi ti O bi ti na bɛ yɛn tamla ti yɛla bɛ yɛn tamla ti yɛla ban dee yi ti na bɛ yɛn tamla ti yɛla O bi yuli ti mi ka ti ŋmani jɛra. Bɛ zaŋ ti mi m-bɔri bɛ maŋa Politisanima ŋɔ zaŋ ti mi bɔri bɛ maŋa Bɛ je ti tooni chandi Bɛ zaŋ ti mi m-bɔri bɛ maŋa Bɛ shi so shee la bɛ daŋ Ban bi bɔri ni sino bɛ leei ninkaŋ Saha shɛli bɛ ni na bɔri nam ŋɔ Bɛ yɛn zaŋla bɛ maŋ leei ninvuɣ maŋa Ni sa shɛŋa ni daa kana ni ti vooti mo ni ti vooti o ŋun tum tuun suma Bɛ daa yɛli ti ni o mali ti pala ni o mi shikuruti mɛ baanjiriti ka pahi ti shinshɛri Di ni kura daa yina yɛli ni ti vooti mo dama ni ti ma bia m-bala Ti vooti ka o tim naai ti ku lirigi o bi lan kuhira O napɔŋ ni fuui o bi lan kunna Ban di tu ni o yuli ka bɛ ŋmani shɛba la Zuŋɔ o zaŋ ba mi n-leela daba O zaŋ ba mi n-leela daba Politisanima ŋɔ yulila ti ban vootiri ŋɔ ka ti ŋmani jɛra Politisanima ŋɔ yulila ti ban vootiri ŋɔ ka ti ŋmani jɛra Saha shɛli bɛ ni na bɔri nama ŋɔ marisa ka bɛ mi ti Saha shɛli bɛ ni na bɔri bɛ nama ŋɔ maa